Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Apanso mukamaka pali ripoti lina lomwe tikuonanso kuti labweretsa zokambakamba kuchokera ku mabanja atatu, banja la MCP, UTM komanso DPP. Kodi cheni chachitika ndi chati? So pansi pali kanema amene tikumuona apayo amene ndingakusiyireni momve zonse mwatsatanitsatani kuti banja la MCP komanso banja limeneli la UTM zikuyenda motani. Tikumvanso kuti DPP khangatiso ikumazichitidwa involved, and the video imene ndi yampongwepongwe ndithu koma ndikusiyirani zonse mumve makamaka mumve mwa satani. Koma ripoti leti mchingerezi ndizili mixa so ndichichewa kuti tonse pamodzi pano tisathawane tikhale kuti zinthuzi tikuzisata. So ripoti akuti inspiring members of parliament for Lilongwe Bwaira constituency have reported MCP candidate Precious Kabambe to the Police and Malawi Electoral Commission for suspecting him to be behind the destruction, defacing and removal of billboards and flags of his arrivals. Inspiring members of parliament, mamemba ena achipani makamaka kuti inspiring members of parliament for Lilongwe sumira amenewa makamaka Precious Kabambe ku polisi komanso kumeki kamba kuti akuwaganizira kuti ndiwo amene akumaononga komanso kupanga zonyasa kuchosa mbendera za ma rivals zawo kapena kuti amene akupikisana nawo akuwachosera mbendera zawo ndi kumayikapo zawo. So ripoti tikupitiriza tikuti kuti today imene dzulo ripoti ndadzulo ila kuti today the police in Chisapo nice and make officials summoned the Kabambe following a complaint from UTM, DPP and an independent candidate. Kuti zimenezi zagonapo makamaka kuchokeranso kuti akuluakulu nice komanso meki anayitana Kabambe chifukwa cha madando osatira UTM, DPP komanso wina ozimira payekha amene ali independent candidate. Kenaka kupitiriza ndikunena kuti confirming the development, UTM Vice President for the Central Region Helen Chabunya said the police say their investigation are ongoing. MCP flags were mounted in places of other parties' flags and billboard in town. Kuti posipikizira nkhani wachiwiri kwa president wa UTM dera lapakati Helen Chabunya anauza polisi kuti polisi adauza kuti kafukufuku kupitirira ndipo mbendera za MCP zidayikidwa m'malo mwa mbendera makamaka zomwe sizimayenera kupezekapo monga ngati UTM komanso DPP. Tikuona kuti adachita chopanga ngati vice versa, wachosera panzawo ndi kuyikapo za iwo matauni komanso malo ena ndi ena. Amenewa Precious akuganizira kuti amachosa mbendera za anzawozo ndi kumayikapo za chipani cha MCP. So ripoti likupitirira ndikunena kuti Chabunya said they have further reported the matter to Area 3 Police for action and have also reported the matter to make through Multi-Party Liaison Committee. Akuti Chabunya aperekanso nkhaniye makamaka ku polisi ya ku Area 3 komanso makamaka kumeki kuti mwina mwake atengepo gawo kuzira mu committee ina yomwe makamaka akuitchula kuti Multi-Party Liaison Committee. So akuti according to Chabunya, people of Kabambe's character are not supposed to be anywhere near the ballot of leadership. Akuti malingana ndi Chabunya akuti anthu onga ngati amenewa Precious Kabambe wasakuyenera kupezeka pamalo kuti azavoteredwe kamba kuti mchitidwe wawo si mchitidwe osangalatsa ndithu. Pa zinthu zazing'ono ngati zimenezi akuonesa ukhuluku makachosa mbendera za mzawo akuyikapo zawo kuti iwo anthu awatame, si anthu oyenera kuwapasa maudindo amene wawa. Kenaka kuzati it's unfortunate that we have such characters in this multi-party era. They alleged the action by the suspected MCP candidate, Precious Kabambe, could be a recipe for violence, but as UTM remain under
makamaka undeterred. She said kuti anthu onga ngati achita precious wa ndi anthu omwe amabweretsa makamaka zionesero makamaka zitopotopo pano pa Malawi, koma ikakhala banja la UTM akuti limakhala la mtendere nthawi ndi nthawi, so sangatengepo action yodabwitsa iliyonse imenenso angaonese kuti akubweza kumeneko kwa mkulu ameneyu wa chipande chimenechi cha MCP Precious Kabambe. Ripoti likupitira ndikunena kuti according to reports, the meeting was very intense with Kabambe being chased out of the meeting due to his arrogance, screaming he's untouchable as Katundu wa Boma, as this is not the first time Precious Kabambe has had a run-in with the role. His previous cases are still undergoing investigation. Akuti ndizomvesa chisoni kuti makamaka achina Precious Kabambe wa akuti malipoti ena amatiso sikoyamba kutulusidwa pakati pa mulandu kapena kuuthawa, ndipo kuzipakachira kwake amati iyeyo ndi Katundu wa Boma kuyankhula kumeneku kwa Precious, komanso kuti milandu ina yomwe Precious wa adapalamula ilinso mkati makamaka mofufuzidwa ndi apolisi kuti aone naye kuti achite motani. So kanema ameneyu tatinakale kuti ndi yemwe akuonesa zonse mowatsatani tatene ndikusewerereni mumve kuti pamenepa apa dayankhulidwa komanso kunenedwa zotani. Tiona kuti pakumveka shupiti kuti kuwandizana kumeneko Katundu wa Boma akuyenda mozi poyidira tikuona kuti UTM komanso makamaka MCP kukhala ngatinso kuti pakuchitika mtopola koma zimene zitiona kuti zitha motani. Nkhani yagona pakuti akulu amenewa akuti akumveka kuti aumachosa mbendera komanso zinthu zina zoonesa zipani za UTM komanso DPP, so asumiridwa koma akuluwa akuzimva uchali, akuzimva Katundu wa Boma sizikuwakhudza, so tiona kuti zitha motani. Imeneyi idali yachangu yomwe tidabweresa kuchokera pamudzi pano, ndipo kunena kwathu timati tipafika kumapeto usamaiwala kupanga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.